Shalom, mejuah-juah kekelengen kami Mamre. Sope kita ngaloken Kata Dibata, suplemen PA Mamre, guna tanggal 2 seh 8 Juli, mari ras lebe ertoto. Tuhan, aloken kami kataNdu, sampat kami arah gegeh kuasa KesahNdu si Badia, i bas kami banci ngantusi kataNdu, i bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Firman Tuhan ibuat i bas 2 Korinti 8 ayat 13 seh 15, bagenda firman Tuhan. Labo ateku penahangi kalak si deban alu nambahi bebanndu, tapi gelah ola situalen. Kelebihen si lit i bas kam genduari, ras kekurangen si lit i bas kalak e genduari. Kune denggo kelebihen ka kalak e, ia ka denggo ncukupi kekurangenndu. Alu bage la nari situalen. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si mbue pepulungna la ia kelebihen, janah kalak si sitik pepulungna la ia kekurangen." Tema, nggeluh sederhana, tujun gelah Mamre meteh erti geluh erkecukupen ntah sederhana rikutken teks, si peduaken ngasup engkuasai diri geluh sederhana i bas masa kini. Metode baca gali Alkitab. Mehuli, adi Mamre runggun ntah pe Mamre sektor ban PA alu metode baca gali Alkitab, guna semakin memperkaya pengangkanta kerna Kata Dibata i bas PA-nta sendah. Bas e tentuna iarapken gelah lit fasilitator si banci memandu i bas metode BGA enda. Salah sada kelebihan metode BGA enda e me kerina peserta terkondisi guna ikut muat bagin niksiki Kata Dibata. Maka iarapken gelah metode BGA banci laksanaken i bas PA Mamre sekali enda. Teks ogenta sendah e me pengajuk Rasul Paulus man perpulungen Korinti guna mendukung pelayanan kalak si tek i Jerusalem alu penggalangen dana. Situhuna penggalangen dana enda enggo erdalan sada tahun i tengah-tengah perpulungen Korinti. Tapi mungkin erkiteken melala kendala si nihadapi, seh makana penggalangen dana enda lenga dung ilaksanaken. E maka arah suratna enda, Rasul Paulus mulihi mpersingeti perpulungen Korinti gelah dungi penggalangen dana enda guna nampati perpulungen i Jerusalem. Palas i bas nampati enda lit bas ayat 9, "Itehndu uga liasna Tuhan Yesus Kristus. Maka minna bayak gia Ia, tapi guna kiniulinndu pemusilNa bana. Gelah arah kemusilenNa e jadi bayak kam." Ertina i bas perpulungen Korinti, nampati e palasna erkiteken Dibata enggo leben ngkelengi perpulungen. Maka situhuna merupakan hal si wajar adi lit wujud konkret engkelengi sada ras debanna i bas sada kula ni Kristus. Palas si peduaken e me prinsip keseimbangan. Prinsip keseimbangan enda rusur isingetken Rasul Paulus man perpulungen Korinti. Umpamana alu gambaren melala ringring bas sada kula. Sama rasa rutang si megegeh nampati si la megegeh. E maka prinsip keseimbangan enda nampati man si mbutuhken labo merupakan beban. Ayat 13 seh 14 i bas Alkitab terjemahan bahasa Indonesia masa kini nina, "Saya sama sekali tidak bermaksud untuk membebaskan orang lain dari tanggung jawab dan memberatkan kalian. Tapi karena kalian sekarang ini dalam keadaan serba cukup, maka sepatutnyalah kalian mencukupi kekurangan mereka. Nanti kalau kalian berkekurangan dan mereka dalam keadaan serba cukup, maka mereka akan membantu kalian. Dengan demikian kedua-duanya sama dilayani." Ayat 15 merupakan kutipen i bas Keluaran 16 ayat 17 seh 18, si semakin menegaskan prinsip keseimbangan enda. I bas ayat 7 pe situhuna enggo isingetken Paulus, maka perpulungen Korinti kaya dalam segala sesuatu. I bas e tentuna arus iimbangi alu kaya dalam pelayanan kasih. Adi sikaitken ras tema bage pe tujun PA-nta sendah, mungkin banci sirenungken dua hal. Si pemena arah perpulungen Korinti nari erlajar kita maka kiniliten ntah pe kinibayakenna lit denga kepedulinna guna nampati perpulungen Jerusalem si sangana mbutuhken dukungen dana. Amin pe mungkin lit kendala i ja i je, tapi pada akhirna perpulungen Korinti banci mereken penampat man si mbutuhken penampat arah kinibayakenna. Rasul Paulus ngajuk perpulungen Korinti gelah kinibayaken si nanamina harus iumputi alu pengataken bujur man Dibata secara konkret, iwujud nyataken i bas nampati kalak si mbutuhken. Janah la ndabuh ku bas gaya hidup hedonis, konsumtif, materialistis ras debanna. Adi sikaitken ras konteks GBKP sendah, Enggo semakin melala anggota jemaat secara ekonomi megegeh, hidup berkelimpahan secara materi, amin pe mungkin adi siban statistikna nterem denga perpulungenta si lenga megegeh secara ekonomi. I bas kesempaten enda singetken mulihi gelah ngataken bujur kita man Dibata. I bas kiniliten ntah pe kinibayaken si enggo percayaken Tuhan man banta. Marilah kita terapkan gaya hidup sederhana dan tingkatkanlah kepedulian kita kepada orang-orang yang membutuhkan pertolongan. Bas penampat si enggo bereken labo ngkurangi si lit bas kita, sebab tek kita maka Dibata ncukupken kerina keperlun geluhta. Si peduaken, adi rikutken tema ras tujun PA-nta sendah, akap kami lebih tepat adi erlajar kita arah perpulungen Makedoni. Adi sioge ayat 1 seh 5 teridah maka kondisi ekonomi perpulungen Makedoni banci kataken termasuk ku bas kelompok ekonomi menengah ke bawah. Ertina adi nasungkun gaya hidup sederhana, perpulungen Makedoni lebih bisa merasakan apa artinya hidup sederhana. Mereka lebih memahami apa artinya menguasai diri. Tapi i bas keadaan si bage rupana pe ngasup denga perpulungen e nehken penampat man perpulungen Jerusalem. Enda akap kami lebih realistis adi siterapken ku bas kondisi jemaat GBKP si mayoritas lenga megegeh secara ekonomi. Marilah kita erlajar arah perpulungen Makedoni nari, maka kondisi ekonomi si terbatas labo jadi penghalang guna nehken kepedulian nandangi kalak si mbutuhken penampat. PA-nta sendah akap kami lit kaitanna ras tata nilai GBKP si peteluken e me keugaharian. I bas tata nilai keugaharian enda iajuk kita gelah menerapkan gaya hidup sederhana. Janah i bas tata nilai keugaharian enda lit unsur keseimbangan, rutang si megegeh nampati si la megegeh. Maka mari radu ras kita erlajar mensyukuri semua yang telah Tuhan berikan dalam hidup kita. Mari kita belajar mengelola alu mehuli, tanggung jawab kerina si enggo bereken Dibata man banta. Adi sikelola alu mehuli pasu-pasu Dibata man banta, pengasup Dibata kita ngasup nampati kalak si deban si mbutuhken penampat. Arah kai pe si bas kita, Dibatalah tetap si mpegegehi kita. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, bere Tuhan tetap kengasupen ketaaten man kami makeken kataNdu i bas kegeluhen kami. Bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin.